Selamat malam. Selamat berjumpa. Jumpa kembali tentunya bersama kami atas nama dari kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Tantel Group yang mana tentunya di bawah pimpinan Bapak Hamdan Tantel. Tentunya beralamat kami di Kampung Rawa Kempol, Desa Kempol Sari, Kecamatan Sepatan Timur, Tangerang, Banten. Kami atas nama keluarga besar dari Lenong Cantel Group, baik karyawan maupun karyawati kami, beserta sutradara kami, yang mana akan mempersembahkan satu buah judul cerita atau lakon pada ini malam dengan judul Rahasia Perkawinan atau Wasiat Seruling Sakti. Nah hadirin, tentunya Anda jangan kemana-mana. Marilah kita saksikan cerita ini dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan Seruling Sakti. Kalau saya kira nona kaena, saya kira kaena, tidaklah tahu banyak rugi. Saya kira nona main-main, kalau tidaklah tahu kode bongkar terus ke hati. Saya cari nona saya cari saya cari. Ya, seperti sebutannya, hutan Kalimaya tempat tinggalnya. 18 tahun menjadi seorang kuda. Baik ini hari, sebelum si Pacet samper pandai kawannya, mau gerakin dia punya perut. Thank you. Mencari bidan. Cukup, ini hari tidak ada yang kurang. Ada. Kalian rumah tangganya. Ayo kawan, gimana kabar? Iya, saya yang disebut Wala. Hutan Himalaya tempat tinggalnya. Ya, adanya galak. Menjadi dua penyamun bukan seorang diri melainkan beserta kawan. Suatu ingatan dua pikiran. Belum sampai pada kawannya, Irfan dapat galak apa ya? Baik ini hari, tunggu di tempat siapa yang sampai. Wah. Stop. Kemana tuh anak? Baru sepotong. Wih, nyambut kolok ya. Wah, nah. Sama kawan lu nyambut golok. PA nih anak. Napas gua kang bisa. Mana ada 2 malam. Besok semalam lagi gua main di Ragunan. Berantem sama Reriwa, kenal sama Reriwa? Bang, woi. Sampah. Dah, sampah. Nih, bengki nih, PA. Bengki, bengki gua. Siapa? Siapa? Gua si Pancet. Pancet? Iya. Waduh, wah. Bang, Pancet gua kira udang. Sehat, Cet? Alhamdulillah. Lu Roman gagah amat lu malam ini. Enggak gue mas-masan. Dikit-dikit jabut golok. Kumis kayak layangan peteng lu. Pancet. Kedatangan orang gua udah tahu. Tapi maksud dan tujuan lu gua belum tahu. Sekarang begini, Bang. Iya. Gua datang ke rumah tangga lu. Bukan lagi bawa makanan yang enak, rokok yang putih, uang yang banyak. Malam ini gua main di kampung Belimbing, datang ke rumah tangga lu, pukulan yang gua berikan kepada lu. Iya. Yang namanya kita seorang jawara. Ah, betul. Di mana perapatan, di mana pertigaan kita yang punya perbuatan. Kaplok. Maka begini, yang namanya lu saudara gua yang paling tua. Gua di rumah sedang terdampar, kagak punya rokok, kagak punya duit. Gua mau berunding sama lu. Jadi lu datang ke rumah tangga gua. Mau makan nggak ada duit, mau ngerokok nggak ada uang. Nah itu yang gua maksud. Sama lu. Nggak jauh beda dengan gua. Terus? Apa gini aja Pancet? Maksud lu? Berhubung kita punya saudara yang paling tua. Ini hari berangkat. Oh jadi kita punya saudara yang paling tua. Jadi ini hari lu kita bisa memutusin kepada gua. Ya, caplok, caplok. Kita berangkat ke rumah saudara yang paling tua. Iya. Kapan waktu? Ini hari. Ini hari. Berangkat. Ayo kita berangkat. Oh ini hari. Berangkat ke rumah saudara. Dulu. Ngantuk belum hilang, udah ngerampok lagi. Boleh sebutkannya daerah Garut tempat tinggalnya. Sebelum datang anak buahnya mau buka mainan selagu-lagu. Thank you. Gelap. Gelap. Rumahnya gelap. Geroin. Hah? Geroin. Digeroin. Bahasa mana lu geroin? Tolol. Ini rumah si Boneng. Nggak salah. Pan udah kayak kepiting, rumahnya batu melulu. Di mana pintunya nih, gua bingung nih. Di mana pintunya? Udah yang ini nih. Yang ini. Gua ngeri ketimpa batu kali. Ini rumahnya batu kali dulu. Di mana nih rumahnya? Minggir lo sana, minggir. Ini rumah si Boneng rupanya. Gila. Rumah sama lubangnya sama kayak mukanya. Jelek. Ah, apa itu? Tuh, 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 tuh. Apaan nyongok? Begini. Begini. Gua ngeri ular kobra. Oh, rendah. Begini. Begini kata dia. Udah kebanyakan kemarin 3 juta loh. Tinggal gua loyo. Panggung belum gua bongkarin. Sial. Nyeksa gua aja. Aduh. Lu mikir. Gua berantem sama si Bonek. Mau gua lagi jengkel lain dari malam nih. Organ gua kagak dibayar. Dadah. Boneng. Ya, keluar lo. Lawan dempet aja kalah. Kaki gua dilengkas goblok. Kaki lu. Kebanyakan kalah. Atau mana-mana juga kalau berantem. Ambil anak tenang. Minggir, minggir. Peri, tadi kata dia lagi kesel sama siapa? Apa lu gua lagi kesana? Gue yang enek sama lu. Kata gue bicara dulu, main tancep aja. Aduh, untung bukan urusan gua, urusan lu. Kalau urusan gua si Iyo ngedumel. Enek gua sama lu enek. Enggak ada enek, gua enek mati, gua mati. Apalagi malam ini hadirnya kita di daerah Blingbing. Habis semalam kita di daerah Gondang ngerampok. Malam ini di Blingbing, di rumah Mandor Demen. Gondang gua kagak dibayar. Ah. Pimpinan tolol. Mentang-mentang lenongnya ditangkap, organ main tancep aja. Lu nya goblok. Maunya DP dong 3 juta, 3 juta. Tinggal gua loyo. Apa jangan gua begini tadi. Syukur. Sial lo. Udah muka jelek-jelek sial lo. Monyet lo. Pulang kagak gua konceng lo gua lo. Sewot gua. Jujur gua sewot sama dia. Malam main di kopi. Waduh, mana ada yang berantem. Organ gua kagak dibayar. Iya. Nyewetin dia. Enggak, kamu gua sumpahin biar sambil geledek sama gua. Woi, Bani. Apa? Bani, so. Bang Bonek. Nah, begini nih mantap nih. Giliran gua berantem kopi datang. Nih pengejek yang begini mending pengertian nih. Oh iya, kalau bacot lo kayak kabur bango sama lo. Kopi panas mental lo yo, jontor mulut lo lo. Kalau nggak ngecaple mulut lo. Cek. Enggak, gua nggak demen sama lo. Yuk. Gua minta tambahin kata dia kagak demen. Cek. Sehat lu. Alhamdulillah. Ini Roman muka ganteng amat udah kayak disamperin lirik 3 hari. Woi, woi. Woi, ya. Lu kalau manggil orang bentar. Lah emang mata gua ketolong buta lo. Malam ini anak buah gua ganti lagi aja, Yung. Lagi malam lain, ini lain lagi aja. Cek. Sama siapa lu? Siapa tadi tuh? Si Jalak. Si Jalak. Kenal sama si Jalak. Si Jalak. Namanya si Jalak ngegantiin si Joni. Si Joni. Ngegantiin si Doni nih, si Jalak. Si Doni apa si Rodi? Doni. Oh si Doni. Doni anak Palmera. Oh anak Palmera, iya benar. Jalak. Kemari lu. Coba gue mau tanya lu, bicara di depan gua. Ada permasalahan apa datang ke rumah tangga gua dipukul. Apa sentimen lu? Yang namanya kita seorang buat jawara, Bang. Kencengin kalau ngomong kencengin, jangan dikendor-kendorin. Boneng. Boneng. Itu kalau ngomong. Iya. Kayak ngamuk ditepok gepeng. Lagi ngomong lagi. Ya. Jangan tertawa. Yang namanya jiwa jawara. Datang ke rumah pimpinan. Iya. Bukannya assalamualaikum. Iya terus. Bukannya kuluk salam. Iya. Salam yang kita kasih. Karena kita bukan santri adalah bukannya kiai. Kita ini seorang bos. Baju hitam, celana hitam, nyoret golok di pinggang, bukan bukal pajangan. Betul. Setiap keluar udah pasti mayatnya geletak di tengah jalan. Baguslah, bagus banget, bagus lu. Bagus lo, naik gaji besok bocah. Naik gaji, lu mau naik gaji? Mau naik gaji enggak lu? Kalau mau naik gaji besok gua minjem sama Mandor Demen, gaji itu gua taruh di atas loteng, lu taikin, gaji bisa tercapai. Iya lu naik atas loteng. Naik gaji ke Ya. atas mati lo. Coba lu bicarain, keluhan lu di apa? Kekurangan lu tuh di mana? Sekarang begini, Bang. Saya datang ke rumah tangga abang sama si Jalak. Maka saya berunding kepada abang. Namanya abang saudara saya yang paling tua. Betul. Goblok, pinter, abang yang ngajarin. Bagus. Si Pancet sama si Jalak, Bang, di rumah sedang terdampar, Bang. Kedampar masalah apa? Bang, patah galanya, Bang. Apa lu kedampar dingin orang? Apa umpamanya dicaci maki orang? Bukan, Bang. Kenapa? Terdamparnya saya. Kenapa? Di rumah kagak punya duit. Ini masak kagak punya beras. Maka saya berunding kepada abang. Yang namanya abang saudara saya yang paling tua. Betul. Saya minta keputusan kepada abang. Mana jalan keluarnya? Iya. Kita biar supaya mendapat duit, Bang. Karena yang namanya manusia ada kelebihan dan ada kekurangan. Maksud abang? Kalau kemarin kita udah pasti lebih, hari ini lu mengadu ada kekurangan. Ada kekurangan. Kalau gua masih nginjak bumi, lu jangan takut masalah kagak punya uang. Maksud abang? Apa salahnya tinggalin dalam bentengan? Kita keluar, kita cari orang yang kaya, uangnya kita ambil bertahan, orangnya kita bunuh. Kapan hari kita berangkat, Bang? Sekarang kita berangkat. Sekarang. Ayo. Ayo, ya. Kita berangkat. Pak Ali. Di ruang mana saja, di ruang Pak Ali. Di Nah, ini. Mas Bengklok Umpah Darah. Ingatan Armadi, seorang menjadi keamanan rumah Sedagar Alijaya. Bukan setahun 2 tahun, bahkan belasan tahun belum pernah membuat cacat ataupun noda. Wah, tidak. Ingatan Armadi seorang menjadi keamanan. Belum berangkat tinggal rumah tangga atau tengok pekerjaan. Kira pendapat bagaimana mesti. Oh, rasa cukup, tidak kurang suatu. Baik ini hari, sebelum berangkat ke kerja, panggil suami istri, runding bagaimana mesti. Mama, Mama ini, biarin makan ikan asin juga manggil. Apa sih bang? Manggil-manggil mulu. Waduh, bini Jarawa, kalau dipanggil nyautinnya. Saya pegal sama abang. Kenapa pegelnya? Gawe kagak apa kagak. Punya laki jagoan sama aja kagak punya duit buat apa? Tanggung bulan siapa bilang gua nggak ada kerjaan? Abang mah sama aja mau tanggung bulan mau awal bulan nggak ada gajinya. Kerjaan abang tidur bangun doang bagaimana Ya, mau kalau punya tanggal duit? 1 yang nerima siapa bukan lu? Nih ngomong-ngomong begini. Kenapa? Laki mau berangkat. Sebelum berangkat tolong seduhin gua kopi biar mata melek dulu. Abang mau ngopi? Ajak tuh mandor demen. Masih duit kagak pengennya ngopi. Utangnya dulu utang. Bapak mandor runut. Ajak kopi bareng-bareng ya dan terima. Ada Bapak Haji Ali juga. Nah, Bapak Haji Ali ayo. Iya. Yang enak buat gua ngopi. Bapak Haji Ali. Saya pun ajak. Oh indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku kenangkan kisah si. sebungkus lagi tuh bang. Tinggal sebungkus lagi. Lah iya makanya abang nyari Buat besok kerjaan pagi, bang. buat besok pagi. Udah tinggal sebungkus sudah habis. Habis sudah. Atuh udah habis. Besok pagi ngutang aja dulu. Atuh ngutang malu bang sama tetangga ngutang mulu. Bilang tanggung bulan. Masa laki jagoan ngutang? Nih mama lu, Iya bang. lakimu berangkat ke tempat kerjaan lu doain. Ya, Tak kalau ada di sini saya ada apa-apain. lu harus bisa jaga diri ya. Atau bisa namanya saya malah bini jago. Iya. Ntar laki berangkat lu berdoa. Iya saya doain bang. Kira-kira jam 1 malam lu masuk ke dalam kamar. Saya berdoa. Bawa lilin satu sama air sebaskom. Atau abang ngepet. Pasang tuh lilin ke lilin ketip, ketip pada buru-buru matiin ya. Atau jangan, nanti saya jadi janda. Hah? Ya. Ya bang. Ya. Doain ya. Ya, hati-hati bang. Waalaikumsalam. Ya saya tunggu laki saya lah. Mana nyeri, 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 nyeri hati kita berakhir ketemenan ketika batas keterlaluan pergi pulang bentuk subuh capek aku buka pintu batin cari cari sorakan keterlaluan nyeri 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 mual berlupa baik ini perasaan Ku tak butuh lelaki curai Lebih baik. Mana nyeri, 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 nyeri hati kita belakan Udah. Ku tak butuh lelaki curari. Hei, udah. Ku merasa terai. Sial. Gua kagak bayar. Nyeri, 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 mual benangi lupa hati keturuan baik kene penasaran hubung orang kene hubung orang berkalian baiklah gerak talak minggu kekalian. Aduh. Udah. Disuruh mantap kan lu. Mainin nyeri malu lu. Aduh nyeri, nyeri, nyeri teuing. Main di alam. Susah amat nyari duit. Udah. Bodoh amat. Ngurut sekarang mahal, dukun dibayar goceng nggak mau, udah. Bayaran pego. Aduh nyeri, nyeri nyeri teh, Waduh. Nyeri hati. Kita belakang papa bose, ketemenan bisa bakar. Aduh alaya, budak butuh lelaki curai, boga rasa nyai. Mama boxeng. Weh, ini bisa mati ini aja. Ini sial lu Peri. Wah, dapet ngos-ngosan gua. Udah, Aduh nyeri. Sama doa amat. Rasanya mah nyeri kegencet panggung, Bang. Nah. Bisaan lu, Peri. Bisaan besok ikut lo, Peri. Udah. Ye. Ye. Udah, Peri. Jadi kayak tiler gua mendetnya. Anak kami ini. Ih, kata gua cucu gua. Si Peri dibaranin anaknya. Iya, kata gua si Farhan, Peri. Papa Boxeng punya lagu. Iya. Makanya Bu, Bapak, hidup mendingan orang punya juga. Iya. Sebab kalau orang susah mah dihina melulu, diejek nih contohnya nih kayak pada panjang nih. Ini bangsa batunya dibakar nih. Ma Boxeng. Mbak. Kerja mau ah. Ye, gua potong. Ye, pada beli tiga dagang, gua pesen. Ye, ngirimnya sekarang datangnya seminggu. Nah, ada kata keburu makai. Giliran datang duit kepake beli beras, gua habis. Aduh, ampun. Sekolah mah saya pintar, Bu. Iya, pertama saya sekolah di SD. Tamat di SD saya pindah lagi ke SMP. Tamat-tamat saya di SD. Iya. Kerja saya di sini ngebujang, Bu. Iya. Ngebujang orang kaya punya mobil dua, yang satu pilek, yang dua gempor. Iya, beranak agak mau ke mobil. Ya alhamdulillah Bapak, Ibu. Iya. Sebenarnya mbak saya tadinya sebelum kerja di sini saya ngikutin seni saya. Pertama yang saya ikutin seni topeng setia warga tuh. Iya. Dasar saya lagi suwe barangkali ya. Baru ngikut topeng setia warga pimpinan Bapak Haji Bokir. Baru dapat seminggu Bapak Haji Bokir mati. Kan berarti saya suwe. Saya pindah lagi pengen tahu manjak ke Lenong dah. Pindah di Lenong saya ngikutin Pekayon. Pimpinan Ibu Hajah Punah. Iya. Dasar nasib saya lagi apek, lagi suwe juga barangkali. Dapat seminggu Haji Punah mati juga. Kan suwe saya. Makanya saya pengen tahu ngikutin Lenong Cantel Grup, siapa tahu tukang gendang mati. Bukan tukang gendangnya, canteng mati. Iya, gua mah tukang gendang kalau mati ada anak gua. Bukannya cantelnya yang mati. Iya, tuh gua kalau mati lu siapa yang bayar lu? Ih, tolol lu. Suwe. Susah amat nyari duit ya, bini mah taunya keriting keriting aja. Iya. Si Farhan mah taunya nemeng nemeng. Ya dibeliin balon kagak ngerti tuh anak, pengennya anak ayam. Ih. Udah gitu anak ayam keinjak pisan mati. Suwe bener. Bini gua kemana kali bini? Mama, biarin makan ikan asin manggil mama. Mama, ini bini boleh perebut saya, Pak. Nah, tadi mau perebut BRT Cing dari bukan. Sama babi saya perebutnya. Mama, kemana kali ini anak? Nong, Nong, Manggil siapa, Bang? Mama, mama gua kemana? Oh, manggil mama. Emang punya mama? Mama Ndek. Nong, Buset. Kemana kali tadi biar ini anak kecil nggak susah nyari carinya. Udah kayak bangsa teh. Neng, Mama, wah ilah. Boneka santet. Hah? Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Hei, Ma, Ini ku dapat boneka santet, dapat hadiah ulang tahunku. Hatiku gembira yang tak terkira mendapat bahagia, kabar yang bahagia. Ayahku kan tiba datang. Nah, ada. Iya, ilah ini anak kakinya malah, ya ilah hitam. Iya, punya bini pantatnya itu seperti kayak pantat kukusan. Agak ada pantat yang bulat. Pantas asal tidur jatuh, tidur jatuh. Ya ilah. Hei. Hei. Cari. Hei. Nyari. Nyari. Mati lagi. Iya. Pitolong atuh gua pecah. Makan tauco tuh. Iya. Ya Allah, disering-seringin bagusnya kena kuping kalau kena mulut. Bini gua dapurnya kagak rata ya. Orang-orang mah bininya dapurnya rata, ini mah ada menyedutnya. Lelaki, setelah kau menikmati tubuhku yang mulus ini, Allah. Asih, lu jangan begitu sama Asih. Nama gua siapa? Galak amat lu. Nama gua bagus-bagus dipanggil Asih. Ucus gua nggak senang banget dipanggil Asih. Gua asal cucu gua sawan gua indah. Jangankan cucu lu tukang lepet gua lewat situ baca ayat kursi, Bang. Boleh jadi. Kalau kudu. Ya, Ngambek gua lah kesini mah ngambek. Udahlah. Asih, lu ah. Coba kada. Jangan sentuh aku, ah. Jangan sentuh aku. Sial. Maluin gua barang ada efek lihat malu. Beneran ini gua. Sabon amat. Tunggir gua nancep. Bang, tunggir gua nancep di papan ini, tolong. Aku pantat lu nya udah kayak Kukusan asal duduk ngegeletak, duduk ngegeletak. Gua mah bingung punya bini lo gua. Apa emang? Atau bini, buset. Aduh Allah. Orang naruh mic di mana kek? Jangan di situ. Sakit banget pala Neng. Sama doang bodoh. Itu makanya kata gua nggak jadi orang main pendek kan itu mah tinggi sih lu mah. Ya saya mah turunan jerapah, Bang. Iya lu yang lehernya panjang. Iya. Ini lu pemain bola, bukan gua bingung apa. Gua bingung ini lu. Cantik ya malam ini ya. Hah, maluin gua lu. Belum kenal kan? Gua mah bingung sama lu asal tidur sama lu gua pada gatel. Emang gua kayak bulu. Bingung mau main mulut tercablak sih ya. Iya pengotoran bango ini. Gua nih sebenarnya Apa? kalau kagak dapat hadiah kuaci, gua belum tentu kawin sama lu deh. Coba itu bini hadiah kuaci. Lelah begitu tuh bang tuh. Iya. Gua mah nggak senang banget bang sama lu minggu-minggu ini. Ngasih duit sehari barang gede paling juga ceban. Banyak-banyak amat. Cukup di mana coba po duit ceban ya? Iya gua masak sayur bening lagi, bening lagi. Ya. Sampai miara ikan cupang di dalam sayur itu po saya. Mary, gua mah bingung punya bini ini. Ya punya bini ini gua bingung. Bingung Gua punya apa? bini orang sebelah mah gampang nyariinnya. Terus? Atau punya bininya asal gua pegang pentil tetenya kagak. Terang aja kakak, pentil tete gua copot. Mana tete? Mana tete ini mah kantong plastik. Pantes tukang sayuran ngomelin lu kemarin. Pengen banget punya turunan bang dari lu bang gua bang. Kemarin kamu habis diperiksa lu. Iya ke Mitra Husana Husani. Itu yang kemarin lu berdarah aja bukan lagi men. Itu mah bukan meng, gua ketojok pagar PA. Lu duduk ke sembarangan aja. Ya namanya enakin tempat duduknya. Nih ngomong-ngomong kita kerja sama orang kaya. Ngapa emang? Gua bilang tato lu banyak amat. Buset. Iya kan aku mau banting ngebang. Ini bekas preman saya ini. Wah, ya Allah. Ya ngagetin gua lu. Anak siapa sih? Tahu amat. Anak si Peri ini mah. Kalau buat preman ini anak. Lu kalau ngeliat dia merenung ya. Jangan kan dia anak gua gendong sumeng. Kita hiburan ya. Apa? Kita hiburan ya. Waduh, Kita hiburan. hiburan Bapak RT Ciing. Ada. Kalau lu bisa nyanyi ya. Iya. Nih Bapak Gandhi ngomong aja sama gua. Ter, bini lu asal bisa nyanyi besok pulang bawa bebek. Dibagi. Bebek tinggal ngambil. Iya dikasih. Bebek mati, gua bawa pulang. Iya gua mau di sono nyayur bebek mati. Kali lu bisa nyanyi. Wah. Ya udah masuk kita. Ya kata yang keluarin sekarang lu bisa. Yang ikan dalam panci kan. Itu udah mateng. Itu yang sekarang. Yang sekarang mah lagunya begini bang. Udah yang mana? Iya. Janda pirang ya? Oh iya. Nyariin kuda. Iya kudanya mana? Unggul lu nanganin mana? Tadi saya cangkang di situ bang. Udah yang bang nyanyi. Lu. Hah? Lu. Ya kita duel. Duet. Duel. Lagu Benyamin. Jadi. Lagu apa nih? Ya terserah abang, saya mau joget ya. Kembang jatuh. Boleh des. Ya. Boleh deh. Iya yang pada pergi. Boleh deh sama yang kata lu pakai celana basah aja boleh deh semuanya. Iya, kayak begitu maksudnya. Kali mah boleh deh. Iya boleh deh. Nah, Namanya orang buru-buru lupa. kembang jatuh ya. Iya kembang jatuh. Yuk. Rame amat ngapa sih? Nih dengerin gua, kalau kaki keromong patah, ada anak panggung nganggur suruh duduk di sini. Jangan metrecet aja lu. Lama. Ini bini. Lu kalau laki kata-katain kunyuk kerjaan. Lu kawin bawa kawin mau kunyuk. Apa enakan kunyuk sih? Duet, Ayo, Benyamin, Bang Jamin. Bang Jatuh. Assalamualaikum. Ayo Bang. Kunyuk. Nah, inilah dia. Inilah dia. Topeng monyet. Nih, ada majikan hidup. Hebat. Hebat. Mantap. Ini dapatnya saya di organ tunggal, Nyonya. Oh, merek-merek Kantel Group. Bukan organ tunggal. Orang. Bukan. Baik. Ini mah organ tunggal, organ yang rusak saya dapatnya. Bagus. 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 Gue orang kaya mau ngomong apa juga pantes. Ada biar pantes juga Nyonya, kalau bagus mah bukannya bagus. Nggak ada yang benar nih. Gua ngomong. Hargain gua sedikit. Weh, asik. Ayo. Ini anak kayak ayam negeri sepadan. Jangan ah. Atau Nyonya, kenapa rambut ini bisa dicabut? Nyonya, orang kalau mau nyabut, nah ini dia. Jangan dibuka, sampai besok pagi jangan dibuka. Gue pengen tahu matang kayak apa nih. Ya, pengen tahu matangnya kayak apa banci. Kenapa sih? Iya, pakai kenapa sih? Yang enak mah plastiknya bekas tape. Iya, betungkrep. Nggak tahu tukang suling gitu, iya habis ee. Ya Allah, kayak bangke ayam bawaannya. Nah, sama kebon, no. Ini anak begitu aja sih ya bener. Malu-maluin. Yana. Siapa namanya? Gue bingung nama bini siapa nih anak ya? Bodoh. Salah. Ih, kasih boneng. Salah, kamu mau diperanin sama lu kan? Bukan. Mati, biarin, biarin. Mang, saya nyomot apaan? Oh, salah nyamuk. Itu, Emosi gua masuk air. Tumbuh. Buat dia kedah. Kata gua ada pada XL, lu mau pakainya L atau kecil. Dikata mah bagus banget rumah orang kaya. Lu juga jadi orang nggak punya otak sih. Nggak bini, nggak ini bini lu. Bini saya. Boleh dari mana dapetnya? Rebut. Rebut sama anjing. Oh, Jawara. Jawara. Jangan macem-macem lu ya. Anak anjing siapa sih? Lu apa? Goblok. Nggak ada amat. Lu apa yang oyok-oyok lu? Lu kata laga lu mentah. Udah malam ini kita habisin. Hargain gua dari majikan lu pada. Berapa duit? 500. Berapa dia? Majikan penampilannya kayak jabel bangkrut. Hah? Jangan dikucel Nona. Nyonya mah kalau megang bini saya itu nyaman dulu kayak orang demen. Kayak orang demen nyonya mah. Bukannya demen, pasukan dia noh, satu. Orang mah nyonya kalau memang merasa kekurangan atau saya pegang. Hei, udah. Lagi. Ya ada kayak anjing kencing. Lah, kok caranya begini mereka gue panggil bapak lah. Pak. Pak. Apa gak lu sih? Apa gak lu? Pak. Yang lagi di sini. Pak. Ibu mau orangnya. Pak. No. Juga. Orang-orangan no. No. Wah. No. Pantes gak ibu memegang ke bini saya ke situ malu atau rupanya lakinya aki-aki ini. Pak. Masa ibu dikatain perek nggak laku sama dia. Sama siapa? Dikatain dongdot takut ya. Ih, berlebihan. Ih, tadi. Double bangkrut. Katain dongdot. Heeh. Sama siapa? Tuh, sama dia. Ya, ini mah begini aja. Ini mah begini aja kutuan. Ih, jangan tuan. Iya maksudnya. Bilang tuan. Iya, karena bini saya mah kurang pendidikan. Oh, iya. Tadinya kagak makan sekolahan. Jadi, Emang mau raya? Ini si cadel ini. Ini bini cadel. iya, bini saya. Ini dibuatnya dari kayu apa ini? Ini kadang-kadang kalau nggak salah kayu ambon. Ini kayu ambon. Ya kaku sih. Ya, tapi saya punya bini ini nggak nyesel saya mah. Iya. Orangnya rajin. Oh, rajin. Iya, kalau pagi saya suruh bukain panggung mau. Oh dia, Iya. bagus berarti. Iya kan? Iya. Ini yang saya bingung saya ke hiburan. Ah. Makanya itu saya lagi ngarep-ngarep kenteng kan belum datang kamar. Iya. Centeng ngomongnya 1 minggu dia cuti. Makanya, Ternyata sampai sekarang dia belum sampai. makanya kan. Iya. Itu yang saya pikir takutnya banyak hajatan di makanya. Saya juga sedang bingung nih. Nyari kutu saya. Satu lagi. Waduh. Pak. Orang mah udah ngapa? Udah anak perawan nggak punya, ada anak perjaka, lu mau minggat kemana? Dua, tiga. Si Daya kemana si Daya sekolah? Ada di dalam, coba panggil anak saya mah. Daya panggil si Daya. Si Daya panggil si Daya. Panggil. Mana nih anak kita panggil? Ada di belakang lagi belajar, Oh Pak. iya. Ah. Namanya juga anak orang kaya. Iya. Beda sama dia no. Nah, itu mau beneran. Saya. Anak gua ganteng-ganteng dijatuhin. Ah, betul. Bapak pantat dong kaki. Iya. Kenapa? Dibanting sama itu tuh si Bibi. Aduh salah sih. Mana lenong mainnya jarang. Aduh. Nggak kebayang ini ngurut. Udah tong ya. Udah tong. Mana baru ngikut doang nih. Ayah. Iya Pak. Ini bapak sedang ngarep-ngarep Bang Genteng. Iya. Iya. Duduk kan, duduk. Duduk kan. Emang nggak sekolah tong? Nggak sekolah. Iya. Nggak sekolah tong hari ini nggak sekolah. Pak, udah lulus saya. Oh, udah lulus. Iya, Tapi mah kalau udah lulus kerja di PLN dong ya. Waalaikumsalam. Oh, Bang Genteng. Waduh, lagi direp-rep sama saya. Iya. Karena macet kan. Oh macet. Bang Genteng. Waduh, sehat Bang Genteng. Oh, Bang Genteng. Nih anak saya yang dulu masih kecil. Iya. Alhamdulillah sekarang ini sudah dewasa sekarang. Iya. Sebentar lagi dia lulus kuliah. Iya. Ini begini Bang Genteng. Iya, gimana Bang? Sebetulnya juga memang saya kan mau ngobrol. Iya. Di sini kan ada Bang Genteng, ada istri saya, ada si Cantek. Iya. Saya baru sekarang cerita, ya, di depan Bang Genteng atau depan istri saya. Iya. Saya yang sebenarnya punya toko 2 di jembatan ini. Punya toko. Punya toko. Siapa yang kenali jaya tokonya? Pak. Centeng baru nyampe. Ah, iya. Nah, bener. Emang Kapal api, doain kapal api. Kapal api. Kapal api yang terbang. emang suka ngopi Bang Genteng? Sama. Oh iya boleh. Ah, iya. Mana sih ibu? Oh, kita ngopi bang. Coba sering kopi nih. Mau kopi manisnya apa pahit? Apa aja udah. Oh iya, gampang api. Ya buat bapak RW ya. Mama Gongseng. Udah kenyang belum dong ngopinya? Enak bener ini teh kopinya. Segelas nggak kayak cukup. Enak kopinya. Oh, terima kasih. Ah, gimana kira-kira pengaturan? Nah, ini begini. Iya, gimana? Bang Jenteng. Bang Jenteng ngomong-ngomong juga tolong dikawal anak saya. Oh, si Jaya. Saya mau perintahkan dagang. Kenapa? Saya memang punya toko 2 di Jembatan 5. Di Jembatan 5. Jadi saya berangkat ke situ. Iya. Biar dia mandiri. Berangkat ke buka toko pagi-pagi. Iya. Apa siapa? Pak Jaya, selagi libur kamu udah belajar dagang ya, Su? Iya Pak. Sebentar lagi kan kalau memang kamu berangkat kuliah kan ada modal. Betul. Kamu harus belajar dagang di sana. Ya gini aja Pak, kalau seandainya Bapak percaya sama saya, Ah, iya. modal dari Bapak nanti keuntungan mah gampang kita bagi dua aja Pak. Gampang. Masalah modal ada di Bapak. Oh ada. Nanti kalau memang kurang uang nggak gesek aja di sana. Oh iya Pak. Iya. Kalau gitu saya nggak lama di sini Pak. Bang Jenteng. Ya, Bang Jenteng nggak usah jauh-jauh dari saya ya. Jangan khawatir. Jenteng, Saya bawa duit banyak. Saya tanggung jawab. Jenteng, mari Jenteng. Sini. Kamu harus ikut sama Ataya. Oh saya ikut juga. Iya. Saya buat bantu. Iya, buat cuci piring apa tadi. Bang Jenteng tolong diawasin. Jangan khawatir. Takut-takut memang ada orang yang nggak benar. Iya. Ah iya. Kapan waktu berangkat kan? Hah? Kapan waktu kira-kira? Ah, sekarang juga harus berangkat. Ayo. Saya pamit dulu Pak ya. Ayo dong. Iya. Jangan bawa mobil dong. Habis. Jalan kaki. Oh. Iya. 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 Ah, ayo. Ayo. Mana? Ibu. Iya Pak. Ah, ini. Ah, itu kan anak kita diperintahkan dagang ibu. Ya. Sebentar lagi kalian udah berangkat kuliah, ada modal. Terus? Ini baru sekarang bapak ini cerita sama ibu. Ya. Ibu juga jangan rasa cemburu ya. Nah, karena anak kita ini sudah berangkat ke sana. Oh udah berangkat. Udah. Sebelum dia kembali kita tunggu bagaimana baiknya. Istirahat di dalam ya. Ayo, ayo. Iya, kita tunggu.